Bon dia famia, amigunan, kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas. Ku Dios bendishoná boso hogar i laga e Spiritu Santu hasi su obra den nos i boso su kurason awe. Nos tema pa awe mainta ta titulá No gaña bo mes. I nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, No gaña bo mes i kere ku djis skucha Palabra di Dios ta sufisiente. Sea hende ku ta pone e mensahe den práktika. Jacobo unu, versíkulo bintidos. Jacobo ta dal direktamente e punto fuerte. Nos por gaña nos mes ku religion ku ta solamente den i di orea. E peliger no ta ku nos no ta skucha palabra. E peliger ta ku nos ta skucha, nos ta sintié den nos kabes, pero nos kurason i nos mannan ta keda totalmente paralisá. Nan no ta move. Tin un diferensia grandi entre skucha i bisa Amèn, asina ta, i Obedesé i bisa, Señor, hasi mi kana den esaki. Jacobo ta yam'é gaña nos mes, pasobra e ta un engaño spiritual. Nos ta sinti ku nos ta kana ku Dios pasobra nos ta skucha e Palabra. Pero e Palabra no ta serka di nos bida. Mira e kos aki. Un hende por skucha predikashon tur siman, tur dia, pero keda ku e mesun temperamentu duru. Un hende por lesa Beibel tur meinta, tene deboshonal ku kanto i alabansa, pero Keda sin pordoná. Un hende por papia di santidat, splik'é di un manera komprendibel, pero den su propio kas e ta trata su famia sin pasenshi, mansedumbre i amor. Un hende por gusta doktrina, studia profundamente e Palabra, pero ta indiferente pa cu su prohimo. Esey ta exactamente e punto di Jacobo. Palabra di Dios no ta duna na nos cu e solo proposito di informacion. Su proposito principal ta transformacion. Dios no a manda su mensahe pa sasia nos konsenshi òf kishikí nos orea, sino el a mand'é, el a manda e mensahe pa duna nos un kambio di direkshon. I aki ta e bèrdat skondí, mi ruman. Obedensia ta e prueba di ku nos realmente a tende. No pa nos salbashon òf pa nos gana salbashon, pasobra salbashon ta pa grasia. Pero pasobra grasia ta real, Semper l'e produsí un fruta. Si mi ta tende ku Dios ta bisa pordoná, pero mi ta warda renkor, mi ta gaña mi mes. Si mi ta tende stima bo próhimo manera bo mes, pero mi ta sigui friu pa ku Dios I pa ku mi próhimo mi ta gaña mi mes. Si mi ta tende humiyá bo mes, pero mi ta sigui ku orguyo, mi ta gañando mi mes. I e buki di Jakobo ta bisa nos ku otro palabra, No sigui kuida bo spiritu manera ora un hende ta mira den su kara den spil, i ora ke kita bai, e ta lubidá mes. kon e tabata. Sa ku e palabra ta e spil. E ta mustra nos kon nos ta i ken nos ta. Pero, ora nos tuma nota di esei, nos no mester bandoná e imágen ei. Nos mester pidi i laga Dios sinseramente korigí nos. Korigí nos na e realidat ku e spil mes a mustra nos. Awe, ban praktiká loke ku nos ta skucha, pero tuma e kos na serio. Tres punto importante. Primeramente, skucha un mandamentu kla, un bèrdat ku Dios a i lo pone bo dilanti. Skibi bo próhimo, òf sòri, sirbi bo próhimo ku un paso chikitu. Hasi orashon di e forma aki, Señor, no laga mi djis sinti, laga mi obedesé. Por ehèmpel, Señor, awe lo mi manda un mensahe di pordon pa kualkier hende ku mi ta den kontienda kuné. Awe lo mi keda ketu promé ku mi kontestá pa mi no heridá niun hende. Awe lo mi hasi un bon akto den silensio pa kualkier hende den nesesidat. Awe lo mi laga e selular Un ora un banda pa mi atendé abo i mi famia. Mi ruman, e puntonan aki ku ta na momentu ku nos pone nan òf proponé nan i kumpli ku nan paso a paso tur dia di nobo, nos lo ripará un kambio dramátiko den nos ser. Tantu pa ku nos Salbador Cristo Hesus komo pa ku nos próhimo. I sa esaki finalmente, Dios no ta buskando solamente skuchadó, Dios ta buska disipelnan. Un disipel ta un hende ku ta bisa, Señor, mi a tende bo bos, i lo mi sigui bo paso i bo instrukshonnan duná na mi. Awe, no laga nos gaña nos mes ku un fe ku ta solamente den i di palabra. Laga nos laga Kristu Hesus biba den nos, pa e palabra bira karni den nos bida, den nos manera di papia i ekspresá, den nos tratonan, Den nos desishonnan, den nos amor práktiko. Nos orashon final, Señor, danki pa bo Palabra ku ta kla i poderoso. Pordoná nos ora nos a kometé i a kontentá nos mes di solamente skucha, pero no a obedesé bo. Purifiká nos kurason, kibra nos orguyo i duna nos un spiritu humilde. O sí, Señor, i hasi nos dispuesto pa sigui bo. Spiritu Santu yuda nos. Sí, yuda nos pa nos por pone e mensahe aki den práktika, no solamente den nos den nos mes, den nos kas, na nos trabounan, den nos relashonnan i den nos manera di trata ku otronan. Den nomber di Kristu Hesus, guiá pa Spiritu Santu, Nos ta gradisí bo i alabá bo. Amèn i amèn. Si e mensahe aki a toká bo, partié ku un hende i skibi un komentario. Señor, mi kier ta un hasidó di bo palabra. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.